Nyeri hate ditambah lasem, entah benang mas pami sayang. Aduh alaya, bapak malis sayang, nyeri nyeritain moal beunang diubaran. Tuntung kesimpulan paeh ge teu penasaran, mumpung ngora keneh, mumpung urang kapastian untuk kuserahkan bos pami yang sekalian. Anu nyeri nyari nyari tai bos mami, nyeri hati. Entahlah ke diubaran. Aduh alaya, kuring tulungan buat abang ungu. Lalaki julari abang ungu, loba rasa sakian kai. Entahlah bang kaurahura Dutiga teuing nyeri teuing moal beunang diubaran, pupuk kesimpulan paeh ge penasaran, mumpung ora keneh, mumpung urang kapastian untuk kuserahkan talak tilu sekalian. Lalaki julali loba rasa mamau jai, entah diurah-urah. Aduh aya. Nah, tah, aya deui tah. Teu beunang ku diubaran. Ah, aya keneh. Nyeri hati Berkabeh. Ai. Hey. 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 Enggak. Silang kata nama gue pacarnya kali gue hai-hai melulu. Kayak maling ayam gue di gerbang. Ayo terus. Sial. Tuh dari tadi begitu sial gua persen lu. Ini enak bener. Ngeunah euy. Nah. Ya. Eh. Mati gua. Tuh, ada Bang Oki. Woi, ntar begini, ntar lu kayak jablay lu sial. Belum apa-apanya begini terus. Ntar kalau gua udah goyang baru begini. Terkira mendengar berita kabar yang bahagia. Tuh dok, dari temen Bang Rokib yang ada di TikTok. Jangan lupa tap-tap layarnya. Sedot temen TikTok semua banyak di sini. Mintanya paus melulu dok. Gua kasih ikan cupang nggak mau dia. Bukan cupang yang di kali, bukan dok, cupang yang di sini bereret nih. Kita ucapin dok ya. Banyak terima kasih. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa nikmatilah kantongilah. Banyak teman, banyak saudara di sini mah. Belum Bapak RW Aseno. Temen boleh amat nih orang. Uduh, boleh orangnya mah. 20 gocap. Orang mau nyawer diajak berantem tolol. 50, 20 ngasihnya goceng. Atuh di gua kempesin nih. Ye, malah deh mantur jadah. Tuh, waduh dari si Bontot tuh, buset tuh, teman. Terima kasih. Terima kasih. Nih Bang Toy. Apanya lu? Iya, apa ini? Apa lu ngomong? Apanya? Iya, kenapa? Apanya sama aja tolong. Lama aja lah berapa duit kucal amat duit. Kasih Bang Toy, waduh dapat 32.000 doang naik Uber gua. Dari sini ke Kampung Melayu naik Uber. Orang yang naik motor gue yang nguber-nguber. Mati di jalan gua. Oh iya dok, banyak teman banyak saudara dok. Oh. Kita ucapin alhamdulillah. Oh. Apaan tata tutu mulu lu? Ye, orang lagi melototin gua tata tutu mulu lu. Kita ucapin banyak terima kasih dok ya. Iya betul. Sama orang sini. Iya, kita ucapin banyak terima. Tuh bapak gua dong, waduh, udah lama nggak ketemu. Bah, sehat, Bah. Kita lebaran dulu, Bah. Itu Bang Kanang ngajak berantem. Katanya mau gua takbiran, coy. Main di sini, kesempatan kesempatan. Oh, emang gua anak TK balon gua ada 5. Wah! Ya enak, bocah. Kagak ngapaan. Alhamdulillah wa syukurillah. Apa ya? Woi, woi, gorengan ada, Sofian. Woi, Sofian dikasih apa gorengan, Sel? Gorengan mau umat si Sofian si bener. Asin gorengan. Cuma uyah mulu kali. Kita dari sono, dari kampung belakang jauh-jauh. Ya si bule peho. Pakai orang setruk sih gua. Mudah-mudahan. Iya. Kita ucapin doh ya. Iya. Buat tutup. Nih, Dai, buat lo, Dai, satu, Dai. Dari Bang Koi yang punya teh tutup. Naik ke atas botak, botak, botak. Gitu. Enak juga ya. Alhamdulillah. Enggak Sofian lah, gorengan lu asin. Bibir gua apa pada kerincut sih. Ya emang gua tembak. Tuh dok, kita ucapin doh ya. Dari orang tua kita, Baba Amin. Mudah-mudahan badannya sehat selalu. Amin. Banyak rezekinya. Amin. Dipanjangkan umurnya. Amin. Begitu juga Ampo tadi tuh. Amin. Empo mana amin lu? Kita ucapin banyak terima kasih. Amin. Alhamdulillah. Amin. Wa syukurillah. Amin. Wa nikmatillah. Amin. Panjak melotot gak bakal gua bagi. Ya, gua pengap-pengapan sih tolol. Belum Bapak Hajat. Bapak Hajat tadi pagi, tadi siang udah ngomong aja sama gua. Lalu keluar gua udah nuker-nukerin. Tuh. Ibu. Lupa kita. Ibu apa ya? Ibu Ana. Oh, Ibu Ana. Ibu Ana. Woi, gua saya Ibu Ana. Entar dulu nih, rencana minum nih. Sudah musik kata dia mah gua kuntilanak kali. Ci, untung Ibu Ana nggak lari. Yang bulat. Orang bangek gua aja deh. Kayak orang gila di toko 3 lo. Kayak si lancu gua ya tolol. Udah ini mangap gue beneran. Deh kayak orang bangek gua. Sial. Dok, Iya. kita ucapin banyak terima kasih dok ya. Iya. Mudah-mudahan rezekinya bertambah yang Amin. telah ngasih gua duit. Amin. Iya. Ngomong-ngomong juga dok, lu kenal sama gua? Enggak. Iya, belum kenal. Enggak. Woi, orang sini pada kenal semua nah, apalagi Bapak Hajat. Bapak RW. No. Waduh, benar. Ya. Woi, Yasin. Gua cekek lu. Di minuman gua udah habisin. Yang punya cewek. Sungguh besar cita-citanya Indonesia. Dari Bos Didit yang punya JB. Apa lagi, Mak? Gua kayak siapa? Woi, buruan sial. Belum kena gua cekek. Ayo nggak berhenti gua kempesin lu. Ih, sial kalau tukang gergaji gua. Nih do ya, kita ucapin banyak terima kasih. Banyak-banyak terima kasih. Buat Bos Didit yang punya JB. Iya. Terus juga buat ibu yang barusan. Siapa itu? Bos Didit. Iya. Ya tadi barusan. Kenapa lu? Didit. Atau ya Didit. Lu bilang Aidit. Emang gua tukang geriditan. Aidit lu. Ah. Iya. Nih dok. Ngomong-ngomong juga dok, orang sini mau udah pada kenal ini sama gua lah. Hah? Orang sini mau udah pada kenal semua sama gua. Emang lu siapa? Nama gua. Lu siapa? Gua. Iya. Emang lu belum tahu? Nih dengerin nih nama gua nih. Iya. Ubur-ubur ikan lele. Kenalin nama gua bule. Begitu. Apanya yang bule? Giginya botak. Tep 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 5K gua katak lu. Gua pengiler sih. Lu geseng begitu bagaimana disebut bule lu? Sial. Ngomong-ngomong juga dok, gua lagi kerja sama orang kaya. Lu? Namanya Tuan Rojali. Lu lagi kerja? Lagi kerja. Sama siapa? Pak Rojali. Rojali? Iya dok. Bilang dari tadi sama gua. Kenal dok? Enggak. Di bocah. Nggak kenal ketawar enggak ada. Ya, gua baru tahu. Oh, jadi baru tahu. Iya. Gua kerja sama Pak Rojali. Pak Rojali. Orang kaya dok. Pak Rojali. Pak Rojali nih. Dulu mah sama dok. Pak Rojali. Pak Rojali nih orang susah. Pak Rojali. Ya Pak Rojali. Semenjak dia banyak busuran. Pak Rojali. Ya, Pak Rojali nih. Jadi kayak mendadak. Pak Rojali. Ya Pak Rojali. Kalau gue pikir-pikir. Pak Rojali tuh. Nih, Pak Botak nih. Pak Rojali botak. Nih yang botak mah pala lu. Sial kali bolak-balik di situ mulu. Untung aja dok. Iya. Gua kerja di sini nggak sendiri. Berdua sama temen gua. Oh, lu berdua? Orang Bombay turunan India. Waduh, jauh. Jauh. Ntar gua panggil dah lah. Panggil dah. Panggil nih gangsing. Panggil. Iya, panggil. Nel. Menel. Yeay. Kesini nih. Acele. Kacamata lu soeng. Oh, acelik yang benar-benar ngepecek nih. Ajari orang Bombay turunan Piridisi. Lah sedep bener. Mitu kapeti kali sipan ya kia apa kae pense. Ada yang datang tuh. Tuh, siapa tuh? Ajari Bos Andri. itu kapiti kali sipa kia kia apa pen semi hari ajari wiridisi. Bapak Hajat ditunggu. Sama Ibu Hajat. Siapa bapaknya? Oh, Ibu Ima. Sirsam ki janem janem ki ki Dulu gaitun ajin mere Ibu Ima. Sirsam ki janem janem ki ki Dulu gaitun ajin mere Terpat hume ajin mere ho. Ibu Imanya mana Ibu Imanya? Ah, Bapak Hajat ajari mitung kapeti kali sipa mia kia apekai pen semi hare ajari wiridisi. Dan siapa bu? Saya bu? Bu Suki. Aku yang dikebelek. Habis sudah kuah. Sukria Bu, Sukria, Sukria, Bu Ima, Sukria. siapa coba itu? Hah? Siapa? Pokoknya Sukria aja gua mah. Atau orang setiap ngasih harus tahu namanya. Istrinya Bapak Amben. Oh Bapak Amben. Orang tua kita. Oh Bapak Kita Amben. ucapin. Yang dari mana Le? Ah, Yang dari mana? lu dikasih duit. Iya. Atau lu yang tahu dari Gua dicubit Le. apa katanya? Kayak pengen nyium jangan, pengen nyium saya jangan. Oh, begitu. Takut Bapak Amben marah. Emang lu di buset potongan apa emang lu? Ih, gua kan artis dangdut demit bule. Waduh, pantesan kemarin dicari di kuburan nggak ada. Lah, emangnya gua udah mati belum? Lah, itu lu ngomongnya artis dangdut demit? Yang ada di TV Indosair bule. Nggak ada Indosair. Adanya Indo Boboko. Yang ada si Inul darah tinggi. Nggak ada, sekarang udah rendah, kebanyakan kolesterol jadi kena gula. Ya. Ya, yang ada si Nasir, Nggak ada si Nasir, si Nasir nggak ada, udah almarhum. Awarahum. Almarhum. Nah, adanya si Asan no. No, si Asan tukang kerek yang metik no. Oh, si Asan. Iya. Oh, dia masih ada. Masih ada, panjang umurnya dia mah. Iya, benar. Karena metik, Metik dia mah. Iya. nggak pakai gigi. Iya. Kalau udah ngenyot orang sampai 3 hari nggak copot-coplok. Gua juga hampir udah mau metik, gua juga lihat udah habis gigi gua. Nggak nanya, ompong los lu. Ucapin. Ya, terima kasih, alhamdulillah, wa syukurillah. Bapak Hajat. Sing semoga-moga rezekinya barokah, supaya panjang umur, supaya bisa nanggap lagi gitu. Bapak Hajatnya mana kali belumnya? No, Bapak Hajat dia dari tadi udah nuker-nukerin. Nukerin duit? Nukerin senal ketukar sama sepatu. Itu duit dulu. Tenang Bapak Hajat Mbak, sekali ngasih juga pagi-pagi. Di. Pak Hajat saya di mana? Abdi capek milarina di papantes kupanyita tembang wujudan pasrah. Lagu apa ini anak? Pak Hajat wariane di papantes rembongan iraha atuh iraha Pak Hajat abdi terenggeus perkosa. Pak Hajat ini bencong gila. Mas saya Pak Hajat tuh ya mencong ngompong. Orang Pak Hajat ada di mana? Dia harus mau. Wah bener, bencong rada gila. Malah saya apa aja tuh ya. Kalau bilang bencong gila gara-gara lu gua 7 tahun gak main-main. Iya. Gara-gara main aja dipermasalahkan. Tadi aja kencing ke belakang, buset toh. Kalau gua nggak, waduh, kalau nggak istighfar mati gua. Apa? Lu suka istighfar? Istighfar, istighfar. Iya yang astagfirullahaladzim. Ngapain kalau aja malah aja? Alazim. Huha, huha, huha. Percis monyet ompong. Sial kali. Wah. Yang semalamnya uha, uha. Nggak ada dia mah di sono. We, we, we. Wah, mata lu soek. Apaan? Bule. Tahu bulat digoreng dadakan anget-anget cuma 500-an. Tahu bulat lek digoreng dadakan anget-anget Pak Hajat cuma 500-an. Cici cicilok ada aci dicolok, cici cireng ada aci digoreng. Tahu bulat bule digoreng dadakan anget-anget cuma 500-an. Ah, posisinya boleh sebe sebe ya. Ada banci dicolok. Hei! Cici cireng. Ada banci digoreng. Cici cilung. Bule. Ada banci digulung. Eh, apa digulung? Cici cireng. Ada banci digoreng. Asik. Tahu bulat bule digoreng dadakan anget-anget bule cuma 500-an. Tahu bulat bule digoreng dadakan bule anget-anget cuma 500-an. Cici cilok, cici cilok. Ci, kamu bahasanya. Orang lagi nyentit. Udah saya aja ya kalau yang dibagi mah jualan cilok. Ih, bule. Rahmat. Cici. Enggak ah. Bang Baron tuh. Bang Baron. Bang Baron. Lagu bakso colok tolong. Cici cilok. Ada banci dicolok. Kenapa banyak gua tolol. Cici cireng. Ada aci digoreng. Cici cilok. Ada aci dicolok. Aci cireng. Ada aci digoreng. Tahu bulat digoreng dadakan anget-anget cuma 500-an. Tahu bulat, terima kasih tukang tahu. Tahu, tahu. Dimasukin aja. Makan kuaci di dalam bedung. Ada banci pantatnya budung. Hei, ini mah bukan duduk, talal. Gudik. Bukan begitu. Ikan lele di dalam piring. Kenapa si bule otaknya jadi miring? Makan kuaci di dalam sedan. Ada banci kenapa edan? Hei, banyak lu di belakang lu. Oh, beda sama lu. Gua mah kalau jadi banci juga kalau di atas panggung doang. Di rumah mau gua baba baba. Bawa bencong. Lele. Huha, huha, huha. Kurang tinggi nih mic nih. Pada ngapain? Enggak, lagi hiburan. Enak ya nyari duit ya? Wah, memang enak dicari juga. Sini gua yang megang. Lah, Kamu, nih, kalau mau dipegang mah nih silahkan. Sawan punya orang pegang sama lu mah. Kantong bukan ini yang diunjukin. Ini mau juga ada kantongnya. Kantong. Eh, ini juga kanjut kantong. Mau yang gede apa yang kecil? Jelas yang gede dong. Kok gua yang maju? Kantong lu mah gedean, tolol. Mau dipegang apanya kantong gua? Remes takol pakai kelomong. Kantong duit bukan kantong bawah. Ngomong, kantong banyak. Masa kantong itu bisa sawan saya? Wah, sawan apa kemarin di belakang nggak bangun-bangun. Kenapa? Tahu. Bukannya kerja nyanyi-nyanyi enak ya? Enak. Hah? Ada gue di belakang bukannya hormat, malah nyanyi-nyanyi. Tuh, pengen dihormat. Hormat ayo. Hormat. Tinggal sebelah tangannya sebet. Anak gaul. Panon alus, irung alus, bibir alus. Diharap ditempo digigir mani mulus. Ngan handakal pisan, kalakuan siga jablay. Ayang martabak, bak, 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 dicabak, cabak. Ilok, waduh bencong potongannya mohak. Lagunya selalu ayang martabak, bak, bak, bak. Itu yang lain kayak yang zaman sekarang lagi viral. Itu Martabak dicabak-cabak. Apa dicabak-cabak? Martabak. Itu apa dicabak-cabak? Kemarin lu belajar nyanyi waktu ku kecil. Iya. Coba. Waktu ku kecil, Iya. Ketawa. aku nggak tahu apa yang mungil-mungil. Nah begitu. Ku sentil-sentil nggak taunya itu. Apa? Apa le? Aku nyanyi jangan sepotong-sepotong. Iya yang itu, ya, nggak tahu, taunya itu apa le? Waktu ku kecil ku tak tahu apa yang nyempil. Ku kira kutil, ku sentil-sentil gak taunya pentil. Waktu ku tolol, ku tak tahu apa yang nongol. Ku senggol-senggol, gak taunya itu botol. Tembak-tembak, dor dor dor. Tembak-tembak, dor dor dor. Tembak, tembak, dor, dor, dor. Tembak, tembak, dor, dor. Apa? Huha, huha, hu. Mama, itu giliran dor-dornya jangan ngadep ke gua dong. Aduh lu ini di depan kata gua. Tembak, tembak, dor dor dor. Untung tembakannya mantap, kalau meleos mah nggak kenapa ke sono. Dor-dornya jangan begitu-begitu. Bagaimana? Aduh, waktu ku kecil ku tak tahu apa yang mungil. Ku sentil-sentil, ku kira kutil gak taunya pentil. Waktu ku tolol, ku tak tahu apa yang nongol. Ku senggol-senggol, ku kira botol gak taunya pistol. Tembak, tembak, Dor, tembak, tembak, dor, dor, dor. Boleh, tembak, tembak, dor, dor, dor. Nggak jadi nembak, nggak jadi nembak tolol. Tembak, tembak, tembak. Ayo tembak ono. Burung tembak, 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 tembak. Waktu ku kecil, ku tak tahu apa yang mungil. Ku sentil-sentil, ku kira kutil, gak taunya pentil. Waktu tembak, tembak, kotak, kotak. Giliran gua ke sono mah dikasih pantat gua, sial. Melempem tembakan gua. Apa? Lihat-lihat. Tembak, tembak. Pinter le, anak buah lu. Ayo adepin, adepin. Tadi sama saya berani. Ayo sama ibu sekarang. Bapak Haji dapat jodoh sama saya kan saya lagi ngulek. Tembakannya Jualan rujak, jualan kopi. tembakannya antaban dia. Oh tuh cantik. Ini lagi ngapain dia le? Makanya Bapak Haji nggak mau nyariin saya. Benar, Bu. Bener, ibu mah orangnya seksi. Mantap. Tembakannya antem. Emang anaknya rada gila. Apanya gila? Itu baju sebet dipakai-pakai. Lah, maklum anak kecil. Mana kecil udah pada jempet begitu. Apanya le? Ah, Apanya? waktu ku kecil, ku tak tahu bencong yang nyempit. Kagencet kali gua. Joget aja. Lah tapi gua pengen sih tolol. Habis dicas kali mah. Eh, laloyo gua. Ya, Mang, Mang, KO Sepo, Mang. Biasa kakinya udah. Kita sebut aja. Biasa anget urat. Ibu, udah tahu punya penyakit asam urat goyang mulu. Habis kagak goyang dia emang Akhirnya deprok. Habis sayang dia. Ay, ibu, ibu. Atau bagaimana kagak asam uratnya kamu? Se. Udah, pulang. Eh. Kemarin juga asam urat dia yang asam urat goyang. Waduh, atuh jangan dikibas-kibas. Malu ibu. Saya mah sakit beneran. Atuh ya saya juga tahu ibu punya Tuh penyakit. koyok melulu. Ketahuan punya penyakit. Kata bapak lu udah di rumah aja. Orang kagak betah bagaimana di rumah? Ketahuan punya penyakit. Yang enak mah ada yang ngelancong. Saya di rumah ada yang ngelancong dia main lenong ya. Dibius, macam-macam. Ditembak, ditembak. Ya, ada tukang botol aku aja di belakang dia ngamuk. Atau saya mah biarin sakit ke apa sama ikut yang penting dihitung. Atuh tibang dihitung dong ini enggak digaji. Biarin sama keluar nongol sebentar kayak yang penting dihitung. Ntar Pak timbang nongol dulu. Udahlah. Lah, ntar ke penyakit itu semuratnya kabur lagi lah. Mang di Jeksi mah udah mang. Di Jeksi saya mau dites darah mau diojok sakit nggak mang? Dibawa ke dokter coba. Itu yang di rumah sakit boleh. Sekali dibawa ke dokter nih mobil keruk mati mobil. Yang pakai baju putih. Woi dokter bencong. Iya maksudnya mah gua kasih itu. Ibu daripada dibawa ke dokter mah mending dibawa ke biduan. Ntar dia nyanyiin tembak. Dor dor dor. Ambu Menel, tolong ambilin bangku, pegel. Nih, ngenyot di asa ini. Ngenyot, ngenyot. Narik sot gitu. Orang suruh di rumah saya kagak betah. Udah di sini Kata bapak lu aja mah gua nggak kuat ngampanin. Udah duduk di sini mah bae. Pokoknya kalau lihat yang tembak-tembak bae ya. Pejetin mang. Ini kagak sanggup asam urat gua kambuh lagi aja. Penyakit menular yang begitu mah. Yang di rumah juga punya asam urat gua pencetin dia bae gua yang merengkang. Asam urat datang. Akang Haji sorban palit. Palit nama kecil maya. Yeay! Apa Haji nges balik? Saya diajarin goyang, Pak Haji. Biar asam uratnya baik, Bapak Haji. Kata dia, kata ibu kalau asam urat Bapak Haji yang mijitin. Ibu aja asam uratnya hilang, Bapak aja asam uratnya merengkel. Asam uratnya, urat yang mana boleh? Berisik bencong gila. Nih, makanya gua mah jadi haji juga tuh, kagak ada yang pakai jibab. Aduh pakai jibab. Tuh. Iya kalau Bapak Haji. Sebab apa? Tuh hajinya udah boleh aja ngegusur. Orang Gua pakai mah kerudungan jadi haji gatel. Juga sholat, tilok sholat. Tilok bener. Sebab gua mah manfaatin banda orang tua gua. Nih barang dia naik haji, banyak korban. Banyak korban katanya Bapak Haji. Banyak. Korban apanya? Kambing apa? Ayo, boleh. Kambing. 2 apa 3? Ih Bang Haji doyan ih. Saya yang keempat ya Bang Haji ya. Aduh. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Orang minta maaf dimaafin. Tuh. Bapak Haji naik haji korbannya banyak. Itu gua nggak jadi korban. Bukan perempuan. Tuh makanya le. Bapak Haji Punya orang tua mah kudu banyak bandanya. kudu banyak bandanya bener kata Bapak Haji. Nih kayak gua pergi haji. Ngajualin banda orang tua. Dia mah tuh palanya putih juga diberakin blekok. Gua punya saudara dua. Iya Bapak Haji. Satu kagak gua bagi. Nah, itu orang serakah Pak Haji. Kalau hari ini harus dibagi-bagi. Kalau gua bagi gua kagak bisa pergi ke haji gua. Ke situnya mah iya lagi ya. Bagusnya dia selamat. Aduh selamat gua sono juga. Waduh, tukang cilok, tukang bakso tusuk, belakang tukang somai ini. Serem amat ya orang. Ya ilah. Gua misung kadang-kadang kayak galengan. Ya ilah. Boleh? Ada apa? Mana dia orang? Ya Bang Haji. Ini mau urusan si Bule. Iya. Nyasar kayaknya ini mata. Urusan Mamang ya. Iya, Le. Iya Pak Haji. Gua mau istirahat di Iya mau istirahat ya sama Bang Haji ya. Gua kasihan kakinya doang. Iya Bang Haji. Silakan Bapak Haji. Saya mah nggak mau dijeksi lagi lah. Jangan. Capek jeksi mulu. Iya, dijeksi melulu, baik enggak, jeksinya hanya puntul sih lah. Ada tahu tukang jeksi kali. Udah lo, nyeduh kopi di belakang. Ntar kalau ada tamu gua bel. Ntar gua kobel ya. Iya dah. Aduh. Atau orang penyakit asam urat jeksi melulu. Kita ke Selimbang kagak, bolak-balik Dulu gimana? mah depan rumah bapak gua ada pohon rambutan. Atau ini pun rumahnya saudara Udah abang Bang ditebang Haji. semua ini kemarin. Atau kita kenapa ke kebun-kebun lo ini? Ini iya tata tete sakit mata jangan nete. Bang, bang. Rumah Haji Rojali belum mana? Oh, mana dia? Ini rumahnya. Oh, ini. Oh iya iya. Oh, mobilnya mah yang pantatnya hitam ada ini bang. Nggak kemana-mana. Ini mobil gempor kali nggak jalan-jalan. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nggak salah lagi tuh, anjingnya nyasar lagi malam. Ini kan haji miara anjing. Ini mah haji cemara kali. Gua bakar nih rumah. Waduh. Sial anjing. Assalamualaikum. Halo. Wah, ada bang orangnya bang. Iya. Ini yang bunyi anjing keluarnya monyet. Jangan lupa tap-tap layar 5K. Ini orang nggak asing mukanya ini. Hai Bung. Hai juga. Hah. Lama ketawanya. Bisa jadi keteng. Ada apa Pak? Gua numpang tanya. Boleh. Bener ini rumahnya Pak Haji Hamzah? Betul. Pak Haji Rodali. Rojali. Benar. Bener nggak salah? Betul. Sebagai apa? Saya di sini sebagai pembantu. Bujang. Bujang. Dari Pak Haji. Betul. Bodoh amat. Pagi juga pegal dia ketawa mulu. Ada apa Pak? Tolong Nah, ini. Siapa nih yang kepalanya kesiram kualaksa? Ini burung goa. Kayak burung penguin nih orang. Kira-kira ada orangnya? Siapa? Pak Haji. Bapak Haji kebetulan lagi istirahat. Saya datang bukan sendiri, bertiga sama saudaranya Pak Haji. Oh, sama saudara Pak Haji. Iya. Kenalan siapa namanya? Saya. Bule. Siapa namanya? Apa? Dul. Dia Al, gua Dul. Jadi Al Dul Dal. Sering tap-tap layar mukanya nggak asing nih orang ini. Nggak lima kang nggak mau bangun nih jadah. Dari pagi numpra aja. Pengal gua nungguin dia. Masuk bang, ini urusan apa? Pagi-pagi main lenong udah nongol lu. Kum. Lam. Nu. Ha. Bapau. Masih ingat sama gua? Lupa pak. Nggak ketawa gua lah. Ini gua adiknya. Wah, adiknya. Emang nggak kenal sama saya pembantunya. Tolol, tolol. Budak lu, budak. Itu siapa belum matang? Sangka aronan belum matang tolol. Oh, kerja di rumah abangku. Abangnya. Ada Bang Haji di rumah? Ada, Pak. Lo main di kabel telanjang lagi. Atau orang gila ketahuan kabel salon dipegang dedet. Rokok gua jatuh. Iya. Ada di rumah abangku. Ada, Pak. Oh, ini siapa? Yang mana yang ini? Yang enak. Oh, ini anak Pak Haji. Oh, si Lola. Mai. Ini adanya Bapak. Ini pamanmu. Ini pamanmu. Ini bencongnya. Mari. Paman bawa oleh-oleh. Ini? Apa itu paman? Player chicken. Paman daripada player chicken mah mendingan player bencong. Iya. Bapak dari rumah, no? Ada paman di dalam. Oh. Mamang, panggilin bapak. Nggak usah, ngobrol dulu. Ya. Ini ponaan. Oh, ponaan. Ponaanku. Ponaan itu bawa nggak pakai itu jangan. Nggak sekolah, no? Lagi libur pamanku. Oh. Kayak orang kecelak cabe, wah. Ini ponakan gua betul. Betul, Pak. Kalau kayak motor masih Andrian. Tapi udah 3 kali dioper bos. Bosnya udah oblak. Iya. Kalau ditekin merebet. Salah aja, bertetet. Jadi mundur kagak, maju kagak. Bapak ada di rumah? Bapak. Ada pamanku di dalam. Tolong kasih tahu ya. Siap pamanku. Ah, ini bilangin dari Priuk datang ke Serang ya. Mang, bilangin bapak dulu ya. Ya. Ditaruh oleh-oleh. Oh iya, taruh nih nong. Nih nong, nih taruh dulu. Iya. Ini player chicken. Tapi ya, oh sisa lebaran nong. Sisa lebaran, bubuk rengginang. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang. Lalu lap. Abang. Iya. Aku datang. Aku tidak punya saudara sama Jepang. Pergi. Aku datang, abang. Iya. Cuma nih kilap. Iya. Lu nggak saban hari, nggak saban tahun ini kena baru ini lu injak ke rumah gua. Mbok. Ya. Ayam mbok. Baru nyampe deh. Iya. Mbok nggak dagang lepet. Lagi prek. Udah kaya sekarang mah, gua udah kaya, udah nggak dagang lepet lagi. Iya. Ayah di Priuk, abang. Iya. Ayah di Priuk, abang. Iya, gua udah kedengeran sekali juga, kedengeran. Itu masih apa lu, masih apa? Ayah sama temen-temen, abang. Oh. Ini tukang tepai. Tukang nyariin ikan jatuh. Iya. Lu salaman. Oh, salaman. Ini abang gua. Keburu-buru dia mau salaman. Biasa perebut berkat sih lu mah. Saya Haji. Iya. Iya. Lagi banyak pikiran. Pikiran apa yang dibanyakin? Tadinya ayah mau naik Grab, abang. Jadi ini lo naik apa? Nggak ada duitnya. Terus? Jalan kaki, abang. Masa dari Tanjung Priok ke Serang jalan kaki? Iya. Waduh. Abis sendal jepit berapa biji, kilap? Ya, abis 6 yang sebelah digarotin. Begini, abang. Iya. Ayah datang kemari sama abang udah bilang tahun. Betul. Lebaran juga bukan nggak sempet maafin abang. Iya, Mbok. Maafin ayah, mbok. Ngomong-ngomong saya mau nyuruh kopi dulu ya. Iya. Oh iya benar. Kopinya kopi setengah badan. Itu mbok kayak gandarwo, mbok. Iya. Ini ada mamang lu. Keluarin air. Iya. Iya, mau air anak gua. Iya, air. Iya. Airnya dari mana, Bang Haji? Katanya suruh keluar air. Iya, anak gua. Oh. Jangan. Yang itu baunya udah nggak ketahan. Begini ya bang. Ayah datang kemari niat mau dagang duku ke Palembang. Ih, bagus, bagus, bagus. Daripada bagus. ayah ngerampok di Iya. Priuk nggak ada hasilnya. Tuh. Ayah datang ke sini mau dagang duku ke Palembang. Dari dulu kilap gua mah kagak setuju sebenarnya lu pakaian begini juga. Iya, Hah? Abang. Kalau lu mau dagang mah dari dulu banyak duku di Palembang. Tuh abang gua ngizinin. Tuh, banyak duren Iya. di Palembang mah. Duku, rambutan banyak. Jauh di Anggang deket di Jugjug dari Priuk nyampe kemari. Betul. Udah Ayah niat alhamdulillah. mau niat baik sama abang. Aduh ya mas sudah. Pan ini abang lu. Iya. Cuman ada cumannya abang. Ada apa? Ayah mau minjem duit 30 mau dagang duku. Minjam duit 30 bakal dagang duku. Iya, sebab Ya saya Allah. duku itu pakai mobilan, abang. Iya. Iya. Cuman begini, gua mah bukannya tega sama saudara. Iya. Kalau 30 mah kagak ada. Iya. Tuh, kalau 3.000 mah ada. Ai. Berapa 3.000? Bang Haji, Iya. ayah datang kemari kan mau nginjem duit. Betul. Tujuan ayah mau dagang. Iya. Jadi Bang Haji nggak ada duit. Lagi kosong ini, lagi kosong. Sebab gua baru habis bayaran gua. Oh. Tuh, satu, gua baru pulang lagi. Gua udah 2 kali pergi haji. Oh, udah 2 kali haji. Udah 2 kali gua. Oh, nombok diberangkatin enggak? Kagak, dia mah nggak mau. Nggak bisa alip-alip acan Oh, kali. iya, lagi sakit kaki. Oh, mbak, ini rumah bagus, Bang. Aku rumah mah dari duluan juga udah bagus rumah gua. Dulu mah rumah abang pagarnya kebyok. Betul. Iya. Tuh, begitu bapak mati. Iya. Hah? Seumur-umur rumah gua juga istilahnya tiang bambu. Ah. Begitu bapak mati, hah? Gua jual bandanya, gua bikinin rumah. Gua pergi haji. Itu yang di belah mana dijual, Bang? Lah itu yang di pinggir jalan. Lah kan masih nama Baba. Lah iya. Kenapa Abang jual nggak manggil saya, Bang? Lalu kan udah bertahun-tahun kagak kemari. Gua mau bilangin kemana? Gua mau susul ke Tanjung Priok juga gua kagak tahu. Waduh. Si Amsar juga gua kagak bilangin kagak. Jadi Abang jual sendiri? Iya. Jual tanah itu buat bikin rumah sama buat pergi haji. Woi woi. Bang, metot bengkok saya saudara abang. Iya, gua tahu itu saudara gua lu. Kalau jual tanah masih nama baba saya panggil. Tuh, Bang. Tuh, gua istilahnya gua sama orang pintar, bukan kayak lu orang gelo. Waduh, bener. Tuh. Yang tolol sama dia nih. Tanda tangan yang dua si Amsar sama lu. Lah, gua palsuin aja. Waduh, leh. Emang yang ngajarin lo? Saya mah nggak tahu manau. Itu abang gua tanda tangan gua dipalsuin. Atau mungkin dia kepada desa, Pak. Dapat bagian kagak gua semprot. Itu bagian lu. Begini abang. Iya. Kalau memang abang jual tanah baba, udah ayah minta 20 juta dah. Ayah mau dagang ke Palembang. Gua bilang kilap. Iya. Duit ini udah habis gua pakai bikin rumah sama pergi haji. Oh. Tuh, nih anak gua si Lola. Hah? Iya. Lagi kuliah tuh tangguh gua tangguh. Lagi kuliah dia. Iya. Udah ngambil S berapa? Dia S3. Kebanyakan S3. Iya. Ini kan urusan pribadi abang. Iya. Masalahnya kan masih ada hak abang. Iya. Ngukur yang di depan biar saya ngukur sama ini. Lu ambil. Begini bang. Iya. Saya sih kalau emang abang minjemin mah 20 atau 10 juta. Iya. Ini nggak jadi masalah. Iya, no belah sono ada kuburan bapak kolot gua nih. Ini lu apa? Lah, saya mau ngukur bagian Bang Kila. Lu orang lain lu. Nah. Bang Haji. Woi lu, ai. Wah, Boleh diukur. Kalau tanah makan ini panggung diukur, kalau bagi dua besok main pakai apa? Ah, dibagi laki-laki, kalau dibagi dua mah besok patah dan sebelah. Udah. Jadi abang kagak mau nginjemin saya. Ya ini mah udah gua kan udah ngomong. Ah. Cukup satu kali gua lagi kagak ada duit. Iya. Tuh. Kalau lu mau 3.000 mah ada di gua nih. Ada 3.000. Sama mbok kali ada mbok. Mbok punya dia kan nggak tahu gua kasih duit apa kagak. Mbok. Mari mari. Lagi sakit kaki. Kalau perempuan mah biasanya ya. Iya. Ih, jorok. Lu aduh, ada yang dia mau. Ini haji matinya paling bawah api neraka nih. Aduh. Iya. Dilap-lap nih kan. Masya Allah. Aduh jangan begitu, ngelap juga di sono. Ini adek manggil saya adek, ada apa adek? Iya mbok. Sini dulu dengerin gua dulu. Iya, waduh, paling bawah api neraka ini. Iya. Awas lu kalau dibilangin ada. Adek. Iya. Mau apa emang? Begini mbok. Iya. Saya mau ngomong sama mbok. Iya. Kalau itu lu nongkrong itu mah. Kalau mbok tega sama ayah, pinjemin ayah duit 20 juta. 20 juta? Iya. Deh, 20 juta mah nggak ada, adek. Ah. Adanya yang nyelip-nyelip mau. Oh. Emang lu punya celengan? Yang nyelip-nyelip. Lu mau yang nyelip? Yang nyelip lu mau? Yang nyelip gede nggak? Ya goceng ceban mah ada. Oh. Bisa belanja. Lu mau denger saja sih. Tahu kalau yang nyelip itu mah embung. Kali itu si Lola punya barang. Oh ada. Gua kasih barang lu kasih. Anjing mau dagang nong ke Palembang. Barangnya mau dikasih. Katanya bosnya udah goblok. Iya. Boleh kali mbok. Nih adek. Ah. Duit mah nggak ada. Iya. Kalau yang nyelip-nyelip ada. Iya. 20.000 goceng ceban ada. Oh kata saya mau nyelip. Iya. Kalau sama si Lola kali lu punya tabungan nong. Tabungan apa nggak punya? Barang nggak punya juga. Ada barang mah. Boleh dipegang. Boleh nggak dipegang? Lu sama anjing. Keponakan lu ini keponakan. Iya. Masa barang nong pengen dipegang? Bang belum pada lambeng. Dadah. Dadah. Adek, woi, sama abangnya aja ya. Iya. Saya mau mandi ya. Iya. Waduh. Jorok nih Bu Haji. Bang, abang. Iya. Ayah mohon sama abang. Dapat nggak dapat ayah minta diusahain bang. Coba ayah kemana lagi kalau bukan sama abang? Lah, gua ngomong udah cukup isilan sekali, dua kali sampai tiga kali ngomong. Hah? Gua bilang kagak ada. Jangan lagi lu istilahnya sampai terlempar-lempar. Nangis air mata darah juga tetap nggak gua kasih. Tiple. Abang gua udah keliwatan sampai gua ngejatuhin air mata di depan dia. Mana rasa ibah sama gua? Apa abang mentega sama saya? Tega kagak tega kalau gua mah. Oh ya kata gua mentega. Saya pengen abang usahakan saya duit 20 juta. Nih teman-teman lu juga udah pernah kurang ajar sama gua. Iya. Bikin malu gua segala ngukur-ngukur tanah di depan mata gua. Oh. Apa lu ikut bayarin pajak? Hah? Iya. Beberapa tahun, hah? Lu nggak pernah lu ikut-ikutan bayar pajak, sekarang lu meminta sama gua. Jangan lagi sampai ribuan. Hah? Semeter pun nggak bahan gua kasih. Udah bikin malu temen-temen lu. Lu cariin gua cabai jempling. Cabai yang pedas gua kalau belum makan cabai belum berani berantem sama saudara. Cabai yang pedas sekali. Gua kalau udah makan cabai berantem dah gua sama saudara nih. Kalau masih belum kepedasan belum lu ngeliatin gua. Enggak apa-apa. Lagi urusan sama saudara gua. Iya, tapi kan ngeliatin. Aduh ya, tapi saya cuma ngeliatin doang. Cariin gua cabai. Ada di belakang. Gua kalau berantem nggak makan cabai dulu nggak jadi ribut sama saudara. Udah. Lebih baik lu pulang. Ya ilah, ini mah cabai jempling. Gua kalau udah makan cabai kepedesan kuping gua baru udah gua amuk saudara gua. Udah ya perlu nggak pedes lu. Lu mah tolol. Lu dari cabai jadi pisang pentil. Jadah. Udah. Lu jangan banyak omong lagi di rumah gua. Lebih baik lu pulang ke Tanjung Priuk. Mendingan lu jadi apa? Tukang sarar lagi di Tanjung Priuk. Abang, ayah preman di Priuk bukan sehari. Iya. Orang yang kayak gajah masih saya hadapin. Saya bukan mental tempe, saya mental baja, Bang. Maksud lu? Abang tega sama saya. Saya minjem duit 20 sampai 10 juta. Coba dikasih nggak, Bang? Jangan lagi elu, Lap. Iya. Abang lu yang paling tua si Amsar. Iya. Sampai mati ke kuburannya gua nggak gua kasih. Sampai gua kasih sama gua. Saya saudara Abang. Iya. Mau dikasih nggak 10 juta? Kagak, jangan lagi 10 juta. Mana, Mbok? Ada di dalam. Kurang aja. Haji, maaf. Boleh jadi saya ikut campur, Bang. Hari ini saya bela Bang Kirap. Masih ada hak dia, Bang. Jangan ikut campur. Hah? Lu anak kecil. Gua bukan masalah ikut campur. Ini keluarga Pak Haji, lu juga jangan. Biar gua bertarung sama Bang Haji. Gua bela abang gua, Bang. Masih ada haknya di mana? Majikan gua. Bertarung. Ayo. Ayo. Awas, hati-hati, Le. Lu kenapa orang dicemplungin di galian? Ceplet! Hah? Udah. Lu eta di jero aya nu kieu. Setan sia. Sial. Gua dilemparin sama cecek. Penjadah. Curang lu ya. Gua bilangin bos JB lu. Le, bagus lu kagak kencing. Emang siapa yang kencing? Gua juga udah tahu yang kencing si Minggu. Udah bang, ini mah urusan keluarga abang. Dah saya mah sekedar doang ikut campur bang. Saya nggak bakal pulang Bang Haji. Saya dapat nggak pinjam uang 10 juta. Gua sudah katakan, jangan lagi isiannya puluhan juta. Sepeser pun nggak bahan gua. Lu minta tanah jangan lagi sampai ribuan. Setelapak jengkal nggak bahan gua kasih. Oh, jadi Bang Haji pertahanin banda orang tua. Iya. Oh, masih atas nama Bang. Betul. Ini aja Bang Haji nggak mau pinjemin saya. Kagak. Ngadu Bang Haji. Ayo. Ayo. As koneng, as koneng. As koneng dames tuyul banting. Ya, udah. Ini orang ngelawan sama gua. Iya, tapi masih saudara sendiri. Baca istighfar. Baca, Pak Haji. Ini gara-gara dia masuk ke dalam ada yang melompong. Pulang nggak? Ini udah digopar, Pak Haji. Digopar. Pulang nggak? Gua matiin di sini di rumah gua. Udah, Pak. Pulang aja, Bapak. Pulang. Abang. Jadi abang tega sama ayah abang. Kata gua jangan lagi baru lu. Hah? Ayah ade abang. Datangnya dari dalam kuburan kapan gua kasih sama gua. Ayah ade abang. Maafin ayah abang. Abang pelit. Lu abang. Abang pulang abang. Ayo udah pulang. Abang. Iya. Gua buntungin leher lu sama gua sekarang. Iya abang. Nanti tanggal 6 saya mau beli telur abang. Silakan. Telu yang dalamnya gula. Enggak, yang 1 sama 2 sama 3. Cuma bukan telu. Iya, 3. Yang pertama saya telu si bule dulu. Saya begini abang. Iya. Saya tahu sendiri bang. Iya. Abang ini merebutin tanah. Ah. Tapi yang pakai saya tanya, tanah yang mana yang diributin abang? Yang ini abang. Gua pengen kebukin orang sini mah Iya, abang. abang. Iya. Karena orang yang ributin. Baiklah abang. Ayah akan mundur dari tempat Ya udah. ini abang. Lu lama-lama di sini gua cacak sama gua. Assalamualaikum abang. Waalaikumsalam. Anterin gua le. Assalamualaikum. Tuh orang mak buset. Abang pelit kau abang. Lu abang ke siapa lu? Jauh gua bingung. Pak Haji kan udah pakai sorban, udah pakai haji. Jangan hidup jangan serakah. Gua masih pakai sorban gua biar tetangga gua tahu. Gua haji, sholat juga kagak gua mah. Wah, munafik itu orangnya. Gua mah nih ngarai, saya ngarahin banda orang tua gua mah jadi haji juga. Astagfirullahaladzim. Nih anak gua biar bisa kuliah. Abang, udah masuk abang. Tanah yang ada jangan diributin abang. Lu abang siapa lu? Kita saya juga bingung. Abang siapa lu?